atong isugid sa tumbaba nga si Jesus atong Ginoo. Okay, Lord Jesus. Okay, Lord Jesus. Daghang salamat sa imong minsay karon. Gikan karon. Dili na ko mamalipas. Ang imong mga Ginoong Jesus, ang atong tawgon kada adlaw. Lord Jesus, daghang salamat na imo kong gipanggap, imo kong gimahal. Salamat sa nindot na kaugmaon. Panalangini, Lord Jesus, akong pamilya, akong igsoon, akong mama, akong papa,